Аԥсны ауаажәларратә еиҿкаарақәа рассоциациа иқәыԥшу еиҿкаароуп. Уи еиднакылоит Жәларбжьаратәи афонд Аԥсны, ахымхәацәа рассоциациа, ақәыԥшцәа Аҟәатәи рыҩны, афонд Ашана уҳәа зынӡа 13 еиҿкаара. Ассоциациа аиҳабы Санер Гогәуа иазгәеиҭеит, афорум Аԥсны амҩаԥгара хҭыс дуны дшахәаԥшуа. Аиҿкаарақәеи аҳәынҭқарреи реимадара иацхраауеит ассоциациа. Иара убас егьырҭ аҳәынҭқаррақәа рҿы ҳҿахәы ҳҳәартә, ҳардырыртә алшара ҳнаҭоит, иҳәеит иара. Аибашьра аамышьҭахь иҳамам алшарақәа, усҟантәи аҭагылазаашьа, ҳәынҭқарра иахьабалак ирыхьӡаӡомызт ҳауаажәлар ацхыраара. Усҟан аҳәынҭқарратә еиҿкаарақәа ҳауаажәлар ирырҭаз адгылареи ацхыраареи даара акраанагон. Европагьы, Урыстәылагьы, Ҭырқәтәылагьы иаҳа аекономика дуӡӡа алшарақәа измоу аҳәынҭқаррақәа рааны иҟоуп ҳәынҭқарратәым еиҿкаарақәа. Руаажәлар рзыҳәан аус руеит, адгылареи ацхыраареи рырҭоит. Нас убри Аԥсны адунеитә аԥышәара ҳаргьы игәаҭаны, Урыстәыла аума, Ҭырқәтәыла аума, Европа аума, ҳаргьы убриазы аусура еиҿкааны иаҳзыҟаҵозар, даара иаҭаху аусуп ҳәа сыԥхьаӡоит. Афорумаҿы ажәахә ҟазҵоз дасу русура алҵшәақәа ирзааҭгылеит. Ақәыԥшцәа Аҟәатәи рыҩны аиҳабы Елена Кобахьиаԥҳа илҳәеит, ахәыҷқәа рааӡареи рҵарадырра ашьҭыхреи рзы акыр апроектқәа шеиҿыркаахьоу. Аԥхынтәи Шьхатәыла алагер еиҿкаан раԥхьаӡа акәны 2000 шықәсазы. Усҟан зынӡа ашьха ицаз 20-ҩык иреиҳаӡамызт. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы уи зҽалазырхәо рхыԥхьаӡара 100-ҩык инареиҳауп, лҳәеит Кобахьиаԥҳа. Иара убас еиҿкаан ахәыҷқәа рхатәы бызшәа аҵара иадзыԥхьало еиуеиԥшым апроектқәа. Ахәыҷқәа аԥсуа бызшәа аинтерес рыманы рызнагара алзыршо акурсқәа арҵаҩцәа ирзеиҿыркааит. Елена Кобахьиаԥҳа лажәақәа рыла, ахәыҷы даныхәыҷу иуҭаз адырра иашьагәыҭхоит анаҩстәи иҵарадырра. Ҳара зегьы иаҳуалуп ахәыҷқәа рҵарадырра ацклаԥшра, лҳәеит лара. Ауаажәларратә еиҿкаареи аҳәынҭқарреи реизыҟазаашьа дазааҭгылеит Зураб Ачба ихьӡ зху адунеиқәымчарада ацентр аиҳабы Далила Ԥлиаԥҳа. Аҳәынҭқарра егьеиҿкаазаргьы, амаҵ азызуа рхыԥхьаӡара егьирацәазаргьы, даара ирҭаххаргьы ирызбаӡом, ирылшаӡом хаҭала дасу игу, ииҭаху ирманшәаланы аҭыԥ ақәҵара. Аибашьра ашьҭахь Аԥсны даара ирацәоуп зхы иамыхәо, зхы зызныҟәымго ачымазцәа, ахәыҷқәа, аҳәса, абыргцәа, аибашьра аветеранцәа. Урҭ зегьы ацхыраара анапы рҭахуп. Ҳара ҳҳәынҭқарра, ишыжәдыруа еиԥш, абеиара агуп. Абраҟа ауаажәларратә еиҿкаарақәа иҟарҵо маҷӡам. Ажәлар рыҩныҵҟа иҟоу апроблемақәа, ас еиԥш иҟоу ауаажәларратә еиҿкаарақәа еиҳагьы ирныруеит. Урҭ рыӡбараҿы дара аҳәынҭқарра иацхраауеит, иҳәеит афорум иаҭааз Дахьыстантәи агәыҳалалратә ассоциациа ахаҭарнак Тимур Каџараев. Афорум аҿы ассоциациа алахәылацәа реихьӡарақәеи раԥхьаҟатәи рыпланқәеи ирзааҭгылеит. Дениза Гергиаԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра.